his nail-pierced hands. Take. He's fairer than lilies of rarest bloom. He's sweeter than honey from Mount the Comb. And he's all that my hungering spirit needs. I'd rather have Jesus and let him Udah ready. Nana yang masuk nama proses ini parhala dutta jong mahita saluna. Udur maha awaka mangkenang. Huria na nihaholongan itu hata Jesus Kristus na mamulus do partikian jala lahosalpu ala nuaing marluhut do hita dia dopan itu hata madok mauliate ala saluhut pasu pasuna padongan yon na dohot horong ni rohana na mangaramoti hita di tahun nasalpui alani sahat ma tabi nami sudi parhaladu ni huriata tuhamu selamat tahun baru ma dihamu saluhut na di parsobota tutuhata di tikion diarahot do hita asa unang lalap hita manaili tuakanong salpu Kristus dingoluta ay ibadah do patigor akadalata madalani taonon naung salpu taon naburuki Roma Sa
Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumopa langit omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot na adong hian, dohot na nengro, pargogo na sumurung, haleluya. Martang yang mahita, hodo na mangaramoti hami di bagasat tahun na salpui, saya si maruham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasat tahun na baruon, pasu-pasu hami ro di akaulaw na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu, asa gabi na baru rohanami, asa terpamasuk roh hami tuban wagijang, di hasusudani buhal nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata dihita di sadarion, ima natar surat di Psalmen 77 ayat 5. Songonon ma didok disi. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Ido sahatna, atong rak mangidugugu mahita tu adopan ni debata, dinalaho mangulaho patik naing. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tato poti madosata martang yang mahita. Ale di batan nami namarasi roha jalan nabadia
Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami roh tujulum. Huhilala hami rikod doa sini roham di salut hami halak pardosa. Alani ido ubayan na hupaserap hamir diri nami sadarion di julum. Jala hupar hatopot hamid tung najot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum alani dosa nami aidam di halomohon roham hamatian niak kapardosa. Ale hamu baun ni rohana dolomo roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami. Dohot pangalosyan nami marhite-hite pangulu nami nam sasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite pandonganion dohot hagugon ni tod di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majau ho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosat. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku mida hamatian ni parjahat. Nalomodor hakku mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tatangihon mahatani debata trupuk epistel di tahun nai baru sadarion imatar surat di Hebrew 12 mamuka sian ayat 12 sahatu 10 pitu tapai hut ma di bagasar rohata di baheni patugar hamu matangan naso marnangon dohot ulu nitot na teluk-teluk patigor hamuma si dalanan ni patmuna asa unang lamsitik na pinggang asa sumuang malum manian. Rikoti hamuma asa mardami hamu tu salut halak. Huhut asa badia hamu. Anggosoi dang adong idot da tuhatni. Gabi urat na peak payet na martubur si horhon hasusaan gabi hodar maon torop bahenon ni. Tung unang maadong permainan manang naramun songon si Esau. Naso muaihon sahala siahaan alani si panganon sada. Ay di boto hamudo na tertulak do ibana di nanaing manian pasu-pasui ibana muse dang jupak sa hasiatan ni muba ni rohai atikpe jala nopiopsa. Amin. Tuhan
Taha tidak kun maha porsiatai songon nahi tidak kun nidongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok alu porsia di pata jauh ido ama pargogo na satu dosa na tumo palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni di pata jauh na sesadai ima na tuwon si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adoran suabubuan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman silatus namati terpajal du ibana di hau pinor silang na tua tuba na toru ding tamu na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamun di depan Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh namate au porsia di toni porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai namandok mulak menguldu sugut daging ni halak nong mate doho dihanguluan nasora sudah amin. Sunggul-sunggul dihita sadarion di hari Minggu tanggal 4 Januari 2020 onom songon nasomal di patu pahuriat terupar mingguon 2 hari ima masuk pukul 6.30 dohot pukul 10 wib songon ima sunggul-sunggul dihita mau lihat manogoton bisar matani ari nalabok madongani portibion tadana dilehot tuhata dope tu hita ngulu asa pakirimon hita tu tuhata mau lihat ma di bahasa ni Tuhan na padungo hita manogoton marnida ari dohot tahun nai baru ibana do na papatar hita tu tahun nai baruon papos rohata marhite hatana mulu disakapi roham manang aha sais nasaut di tupahanna jala marhatiurun akadalanmu sodanganna di bagasan sodang ni pakirimon si songonima hata naing marpangiduan marhiti utusan nama dokhata di tunga-tungata ima utusan sian ruas amang ti lumban gaul di pasar taima tu amang lumban gaul. Salam. Salam. Selamat Natal, selamat Tahun Baru Madihita Sude Ruas Nihudata Haga Pipi Harapan Jaya. Mau lihat ma di Tuhata, mau lihat ma Tuhan di bata Raja Nihuria. Di tikio tutu Ruas Nihuriata sahat madalani tahun nai baru tahun 2026. Hami sian ruas di tikio madok selamat tahun baru ma Tuhamuna sude majelis Nihuriata paditanami Bibel langsung ni akapar halado tunghida hami dotakas di sudena pakuba semuna amang inang tungdeng gado mardala di huriau tau. Jadi di tikion hami madok ulahon nami mamadok selamat Natal, selamat Tahun Baru ma
dihamu aka parhalo nami. Totong itabay Tuhan aka gugu pisuk. Laho padinggat-dinggaton huriaton di tahun akan namangihuto. Nang songoni dihita ruas. Totong mahita madok mauliati di Tuhata. Ala tung takasdo taida. Semakin lama semakin tinggal huriat tahun. Semakin uli. Saluhut nai tongdo alani partisipasi ini sudi ruas. Sada mahita dengan lahu padinggat-dinggat ton huriat tahun. Molo tungadong aka program dia karena mangihut. Programnya ka parhaladota nang kapadita. Nang aka programnya aka panitia pembangunan. Molo sadahita tupadui bainon ni Tuhata. Jala ditikyon tong dodohonon nami tuhita ruas. Molo nahurang tepat. Kadang-kadang akal laporan sian huriata unang tor gudang hitam mengkritik dengan tasukun unang tor tabain malo tasadiri imam molo pesan sianau sian atas nama ruas boy dodohonon disude akal laporan-laporan ra mungkin tang sude masuk tu pikiran ni ruas alai molo nahurang dinggan boy do itu dinggan tasukon akatu parhala dota jadi dohoton hami pe amang parhala do nami sude majelis molo tung adong nahurang dinggan nahurang salah tingkah pelayanan nami Tuhan muak ka parhalo nami ditikion hami minta maaf mohon matu kamu parhalo nami disalpuhon nahurang dinggani songon persalpuni tahun na buruk tu tahun na baru akan nahurang tasalpuhon na akan na dinggani ma akamang inang taparea tujuluanon sedamahita baktian di luar kebaktian resmi minggu mardame sonang hita marpungu di huriato imana boy hupasatami sian ruas di hamu parhaladu namin nang tu hamu pandita nami sahalinai dohon nami nahurang tambah kadang-kadang kami majakon hamu akka situa nami tarlumumi memolotong roham wakka tu bagas ni hami ruas mohon maaf amang mohon maaf di hamu wakka parhaladu nami na uli na dinggani ma taparea tujulano imana boy hupasatami amang ditikyon Tuhan ma na memberkati hita sudena butima. Utusan parhalado hupasatami tu amang situa polma sirigar. Oras madihita amang inang Horas. parjolo selamat tahun baru ma dihita saluhutna di pertikianon kami mewakili sude parhalado namakubasi di huriat tahun tentu di aka pakubasion nami terlumubi kami aka parhalado namakubasi di 10 wilayah dang tarbain swadong aka pakubasion nami amanginang nahurang sikop mengadopi aka panggulmiton ni parhuriaon di wilayah ta masing-masing
alani amanginang kami sudi parhaladu namakubasi di 10 wilayah dohot di pergudungan ni Huriata sianasa uduk serep niroha mangido kami rap manalpuhon mahita diaka hahurangani jala sadama rohata laho majalahi makirim akka pasu-pasu dohot basa-basa nanaeng si pasahaton ni tuhata tuhita sudi ruas ni harapan jaya rap mahita sauduran laho pajongjokon pahebakon sudi akka ulaon naung ni rencanahon ni uluata molo tungadong akka pandapot molo tungadong akka pikiran na maragam ditong-atongan ni Huriataon alay ikos sadado hita mardus ni roha laho mangulahon terlumubi mayamang nunga tabigi na budari songon jujur tahun ni Huriata siani buido bainota gabi gambaran di nalaho mamulai hita muse di bagasan tahunon songo dia ma pakubasion nami sudi parhaladu songo dia ma dihamu amanami inanami ruas ni Huriata laho mengadupi sudi akka program kami mangido amanginang holan alanidus ni rohatta do di tahun nong salpu bui sudi mardalan akka sakap dohot program ni Huriata. Jadi di tahun non takas taboto di tahun nai baru 2026 takas taboto nunga adong akka rencana nanaeng si jalahan manang si ulahonon ni Huriata. Sahalinai hupangido kami namar hubas di tonga-tongamu mardus ni roha mahita asa saut sudi akka sakap ni Huriata jala ima peleata di nalahu mamuji pasangap tuhata hata pangujungi siak kami sudi parhaladu namar hubas di tonga-tonga ni Huriata asima rohani tuhata di pakirimota di tahun 2006 tuhata ma napasauton horas selamat tahun baru madihita saluhutna Horas. Yesus urusan Engkau dihapusi rohana
dameni debatana sumurun sian salhut naroha. Imana mangarajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian ni debata nani haolongan itu hati Yesus Kristus horas madihita salahuna. Selamat tahun baru madihita salahuna. Sian nabudari satu nakaningan adorak so masuk minggu wida handphone aka WA gudang aka siadongan pasahaton selamat tahun baru gudang torok mau lihat mah ni naroh aku tutuhani jala aupe huduk matong selamat tahun baru tu nasida selamat tahun baru alai abuhado hola selamat tahun baru rupani ala di daun nate gabi songonima alai yang kuhita najonok nuaing dison marpungi hita di bona di tahunon tentu las rohata di selamat tahun baruon ala dia kamang kainang na di samping kiri kanan mi dok maju lah selamat tahun baru las jalan maju masih jalan kita selamat tahun baru maju tadok sudi kita kamang aido ai sipata anggo halak batakon sebur judo tu halak HP tudong anda dari kiri samping da pola di parrohahon alai molati mah bu hita masih jalangan masih horasan selamat tahun baru jala lasmar hatak kamang kainang kateh maborhati hita kamang kainang madala di tahun baruon hujaha kami ma turpuk jami tadi hita siap puda bidutulu ayat sada satu ayat onom songonom ma didok ali anaha say unang halupahon puda nasianau say di raduti rohamma aka tonaku ai tabanido diho gajang ni ari-ari dohot taun ni ngulum dohot dame say unang ma taluson sian roham habasaun dohot hasit tongan hor korukon tagunan akai turukungmu jala suraton akai bahen parningotan ni roham jadi dapotan asini roha dohot pangatusion nadinggan ho maradopon di bata dohot jolma marhaposan tu jahuba maho sian nasaroham jala unang marpangusadeko tu pikiranmu sendiri say iba na matadani nasa dalamu asa iba na patigor aka dalam ima sahat na kamang kainang hujahama huulakon di ayat 5 dohot ayat onom oma barita las ni roha di hita juju tu hita di bona ni taunon madalani tahun 2020 olom hata nama dok marhaposan tu jahuba maho sian nasa roham jalau nang marpangusade ako tu pikiranmu sendiri say iba nama
tadda dinasa dalammu, asa ibana patigor aka dalanmu. Hamo kadamang dainang ruas ni huria, di totopon huriata hakabipido, odolan pakubasion di tahun 2026 marhite sada rumusan namasay arga jala namasay bagas panugunuguon di bagasanna ima marhite rumusan namadok pangajarion haporsiaon di tonga di keluarga, pengajaran iman di tengah keluarga. Inilah tema orientasi pelayanan gereja kita HKBP di tahun 2026. Jala di pakulingi tuhatta hita marhite poda tulu ayat sada sahatu ayat onomon na adong partalianna nang tumulu ni keluarga galuk marsada-sada. Di odol hoddo kadamang dainang hinarikot ni roha hati roha. Di poda tuluon didok akamang kainang sai diraduti roham sai unang taluson sian roham diodol hot disitaringot tu roha hati suraton akai bahen parningotan di roham. Jala iman taida di ayat 5 Mose marhaposan tujahu bamaho sian nasa roham. Jalunong marpangusadiako tu pikiramu sendiri. Roham. Itu dah negabe taida odolan marhite roha. Jala ido halubian di jolma dohot sian aka natinop panaas jolma do marroha anggo natinop panaas insting do perasaan alai anggo jolma roham omma halubian di jolma sian aka natinopa naas alai budur sipata sahadi dutabu hata rohate molo marroha inna positif dia te kamang kenangate alai molo marroha inna ngasing be lapatan yonate jadi ikon marroha dan marroha omma akamang akainang odolan natai desiak podon diodol hoddo taringotu roha alai unang jolo manigortu namar perdemuan akan aborat tapi kiri taringotu rohaon taha porsiaido akadamang dainang rohaido parmiaman ni Tuhan tadi ngoluan roha tempat di mana Tuhan singgah di dalam kehidupan kita. Di rohaido tubuh panibagion. Sian rohaido ruar haputusan. Ahana adung di bagas roham ido na tarida di parange di pangalaka di komunikasi. Kalau hatinya baik maka wajahnya juga kelihatan sangat baik. Kalau hatinya baik, maka komunikasinya juga baik. Kalau hatinya baik, maka juga langkahnya
baik, pikirannya baik. Alai molo dang baik rohana batari dari yang usiate. Sehingga yang paling mendasar di dalam kehidupan kita dimulai dari hati, roha kamang kainang. Jala di siman waing takas diodolhon di puda 4 ayat 27 sian saluhut si jagauni gumodang majaga roham. Ay sianido ruar aka mual hanguluan roha. Molodinggan roha tari damai marhite na saimian las ni roha di bagasan tuhata di ngoluta. Patardo tarida roha na ringgan marhite na parroha mauliate jala parlabas ni roha hita. Alay molosiga roha tarida di nang marhite na hurang roha parroha diri parroha mago sigurang roha nina. Siga do nang pangalahu jala dang marpanupak tunauli ngulu doho pabahenan pe molo nunga sega roha. Itu dah molo nunga sega roha. Asa masai takasma tuguta tiop jala lumobi tangoduhon na didokni turpup taon na di ayat 5 kamangkay nang marhaposan tu Jehovah mahosian nasaroham jalaunang marpang sadiako tu pikiramu sadiri. Oma nagabe juju tu hita saluhut ruas ni huria di namadalani hita di tahun 2020 onomon marhaposan tu Jehovah. Buasa ay taboto do akamang kay nang gudang do na mga litohi rohata di partikyanon. Gudang do na mga litohi rohanya ka ianakon di tikyon. Tadok majolo ragat do aka naposo aka ianakon gabi mangulahon ulahon penyakit sosial, narkoba, judi online, ragam ni aka games, na maligay pikiran, dohot rohani aka sudut na poso. Sangat memengaruhi kehidupan anak-anak kita. Pada zaman ini, ala yang godihita dan arongnya te kamangkena. Penyakit sosial yang dialami oleh generasi alih generasi pada masa kini. Narkoba ada banyak. Judi online ada banyak sekarang yang digandrungi oleh orang-orang muda, anak-anak kita. Sehingga hidup mereka semakin kerdil. Jala holan mabayar utang, diotsok sudi artanina torasna. Holan judi online. Padahal dampak yang ditimbulkannya membuat hidupnya semakin kecil dan kerdil. Imanuang natadupi, alayar menupinoang games, kan? Jadi aka yang ketenuaing ngadirajai marang na asik dengan games. Ahado sadenuaing permainan na adong dia ka persekutuan. Dipakai duit ML luar biasa dampak yang ditimbulkan. Aibudo holan ibana dohot dongan dadisan main games bersama-sama
ujungnya habis mati kina sebinoto. Digorai na torasna pe, disuruh na torasna pe, dan di BGB. Dak parduli be. Yang penting games semuanya. Ini yang dihadapi oleh anak-anak kita pada zaman sekarang yang maju ini. Alah, mau lupa gudaku games, terganggu ma pikiranna. Cepat atau lambat. Parohau do di parangulusi ganupari pe, kepedulian semakin tergradasi, berkurang karena sudah games yang menguasai hidupnya. Naing malua akayana kota sian marabulun hinorhoni narkoba judion on doh akana asing. Ido ubahen na diodolhon di tema orientasi pakubasiun huriata, pengajaran iman sangat perlu di tengah keluarga. Pengajaran iman itu sangat perlu dalam kehidupan keluarga. Gumodang do peranan ni keluarga majamoton akai asamalua akai anak kota sian marana bui manegay nasida. Bagas tabi manang keluarga do sikola parjulu. Tempat pertama pemberdayaan pendidikan anak-anak kita semua. Dimuton haporsiaon parohaon doh parangin yaka anak kota. Berapa persen lah kalau anak-anak kita di sekolah? Berapa persen dari lingkungan sekitar? Berapa persen dari tempat di mana bekerja dalam pembentukan karakter mereka? Yang lebih banyak pembentukan karakter anak-anak kita adalah dari rumah. Dari rumah. Artinya peranan kita sebagai orang tua sangat banyak dalam pembentukan karakter maupun pembentukan spiritualitas kehidupan rohani dari anak-anak kita amang inang. Sahat tutikion adong dua rumang ni panugunuguon tua kayanakon tua kadagdanak nataida namasa dia may adong do panugunuguon na berbentuk keras. Kaama, akaina mendidik anaknya dengan cara yang keras. Dibahit danaki mangula siulaun lubisian tolak ni guguna. Jala adong mangai danaki mengalami kekerasan verbal marhiti hata nababahin marsak akay anak kota. Marhiti hata nababahin muruk akay anak kota. Madili, madate. Padahal sistem pendidikan adong nedokon na encouragement. Ido lobi ni pendidikan di luar negeri dohot di hita di Indonesia. Mula misalnya putil 5 rapot ni yang kolna di sana justru dia diberikan sebuah motivasi. Hari ini boleh anakku nilai 5. Itu sudah hebat dan luar biasa. Tetapi besok pasti kamu lebih baik. Ada 10, nilai 10. Alenggo hita biaring majolo, molo putil 5 anak konte buado. Na oto doon, si oto doho, iso de tirum. O makmudu harun ni tiruho ni namusima. Sahatu ya nakonna, sahatu na to, ro na to rasla o mak naman down, opung na resongonin namuse. Sahatu puna kan. Ini kita ada kekerasan verbal yang kita lakukan dalam mendidik anak-anak kita. Sehingga mereka tidak bisa berkembang. Sehingga mereka sulit untuk kreatif, berpikir dan bertingkah laku. Karena apa?
karena cara kita melakukan mendidik anak-anak kita dengan keras. Padahal yang diinginkan atau yang dibutuhkan dalam pendidikan keluarga adalah motivasi. Ima kamangkainan. Buasa tadok majolo di tikion gumudang akka yana kota mencari opungna. Buasa kamangkainan. Ngulu opung ngadongan na las rohana. Alai mulu bapak na dodo omat na. Malah pembantu yang lebih disayangi oleh banyak anak-anak sekarang. Banyak begitu. Karena mengalami dia tidak nyaman dengan komunikasi kita. HP opungna saya dipuji-puji don, kan? Oh, isobok opung. Walu mau cucuku ini cucu mari ini. Dia nyaman, ya. Jangan madok ina sumitong daong. Alarong penlo bentuk pengajarian dapat dua. Kalau yang pertama sistem pengajaran kita yang harus kita evaluasi adalah dengan cara sikap yang keras, ya. Tetapi masih ada nanti yang kedua. Bagaimana kita memberikan pendidikan, membentuk karakter dari anak-anak pada zaman sekarang ini. Alani di simahitanong dijo, akka natoras. Bagaimana kita jangan mendidik anakmu dengan verbalisme kekerasan, kata-kata yang keras, kata-kata yang menindas, kata-kata yang membuat hatinya kecut. Asio to doho, ruama ho, mati baho nindam su agu amang buhana mon narohama tu dia malawon. Iya kan begitu. Ini yang pertama yang harus kita renungkan secara bersama sistem pendidikan yang ada. Alaya dong mada paduahon ima sistem pengajaran na taadupin wain ima mabahin manja kadagdanak. Olo mai ala radi sudi siala sukup sinadongan mananggudang hepeng ni natorasna sehingga anak-anak menjadi manja. Nang so apala rikot pe alai molo di pagido anak konod Peter dilehon. Gak apa-apa. Dilehon. Manang aha di pagido manigor gradi sudi. Omas ada nama bahen tubuh nuaing generasi ima generasi strawberry. Generasi strawberry. Kelihatan dia cantik. Tapi kalau dia dipencet rapuh dan pecah. Itu generasi sekarang. Kalau sistem pendidikan kita membuat anak-anak kita manja, sudah dipaliani. Sudah. Toh mana pola bahai, toh enggak apa-apa. Ya kan begitu. Apa yang diminta, lah beri apa yang dia mau. Oke, ya kan begitu. Ini yang menciptakan anak-anak kita menjadi generasi yang rapuh, mudah stres, mudah depresi. Songon strawberry mak, honan dadong tantangan dipisah tibana, Peter remuk. Dia tidak ada daya juang dalam kehidupan pendidikan keluarga. Molosonia kamangkay dan buhama benota kan idu naga bisukul-sukul. Ahama sifatu potape. Di tonga-tonga ni pembentukan karakter dan pembentukan nilai-nilai rohani dari anak-anak kita. Songo dia mahita. Di hati Indonesia dohono masono nakamang dengan hikmat dari Tuhan. Tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Inilah panggilan kita di tengah-tengah di nama masuhi tahun yang baru ini.
Karena tantangan akan banyak dihadapi oleh anak-anak kita ke depan. Termasuk kita. Tantangan berat kita hadapi. Tekanan ekonomi mungkin berat. Ini akan kita hadapi. Tekanan kehidupan sosial mungkin akan kita hadapi. Alani marhite keadaan masarikot akamang kainang panugunuguon tuaka yana kota. Panugunuguon tuaka yana kota. Baik sekolah minggu dari sekolah minggu remaja naposo gulung. Ini menjadi perhatian yang serius kita lakukan pada tahun-tahun yang akan datang. Tahun ini, tahun 2026. Marhiti aha, doh cita-cita, manang tujuata aha, tujuata asa, bui, sahat hita, tulu, tibo, sada, serep. Tulu, tibo, sada, serep. Ahma, tulu, tibo, sebagai tujuan sasaran yang harus kita capai dalam pelayanan kita. Meridok tulu tibo, tibo na parjulo ima, tibo haporsiaon. Tibo haporsiaon ya kaya na kota. Napadua honaha, tibo parbinotoan. Tibo parbinotoan ya kaya na kota. Napatuluhon, aha tibo, tibo pangalahon na dinggan. Pangalahon na dinggan. Ima tulu tibo. Tibo haporsiaon. Tibo parbinotoan, tibo pangalahona nadinggan. Sada aha serep. Apa? Serep marroha. Serep marroha. Ini yang akan kita upayakan memang di dalam pelayanan kita kepada anak-anak kita baik di rumah. Kita mau mencapai ini kemungkinan supaya anak-anak kita memiliki kualitas unggul imannya. Kualitas dia memiliki kecakapan dalam hal intelektualitasnya. Dia cakap dalam hal perilaku yang baik. Serep mar rendah hati. Molonunga sahat hita tuson disima. Taida, hidup kita ini adalah hidup yang harus kita ukir dalam kehendak Tuhan akamang kainang. Om manuain jojo disudi kita ruas ni huria di tonga-tonga ni nama dalani tahun 2020 onomon di tonga ni portibi nagok harututan di tonga-tonga ni ngulu ni portibion nagudang hamaolon. Jojo ti hita gumudang marohat tanang tutuhani unang pangasaho pikiramu alay haposi debata jojoon ti hita mangulu jala mangula do tu hatta di tonga-tonga ni nguluta kamang kainang posloha. Tuhan bekerja hingga sampai hari ini dan besok untuk kehidupan kita apapun keadaannya. Dan bagaimanapun peristiwanya, ada Tuhan yang bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Tahu haposa do Tuhani marguguy o kita kamang kainang mangadupi ragam ni nasa hamaulon manadda dalan ni Tuhani mamilit na muli na Bartolomo ni rohani Tuhani jala disima hita bui memilit haputusan na dumingkan. Jadi ada satu doa yang begitu dalam maknanya tentang bagaimana kita mendidik anak-anak kita memimpin semua baik dalam profesi pekerjaan kita. Dua itu rumusannya seperti ini. Ya Tuhan, berikanlah aku keberanian untuk mengubah apa yang bisa saya ubah. Dan berikan saya ketabahan hati, kerendahan hati untuk menerima alam. Kita pasu-pasu do ngoruta saluhuna.
Selamat tahun baru ma di Hita Saudi, tabe mardonga tangiang, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, martangiang mahita. Mulai tiba di holi di bata Jehovah, di bagasan Kristus. Naung mabaritahun barita nauli, tu sudi hami ruas ni huriam, di bawah ni tahunon. Asa keluarga nami ganuk marsada-sada akai anakon nami marhaposan tuk Yesus Kristus Raja ni huria ala disidu kami tahu dapotan hanguluan atong pargugui maganup kami bi asa tahu kami laho patupahon pangajarion namuli marhiti hatam tuaka keluarga nami terpuji marsanga maho di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tajakum ma barita nauli nong tabigi marede mahita di bata bain dongami. Sai tu redo la kami
tatangi ako mapiliata. Ali di batama namin na di banwagijang hodo haruruan ni saluhu sileho-leho na dinggan dohot na asaw libasa na maudiutus. Hupasata mi masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na khusus di julom. Paso-paso may jararamoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Salam mutadda kami gudang ni sileho-leho mi tuhami. Salam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nile honi kondiro di pamata osana pasahat itu Ali Tuhan di bata na somar mula na somar pasohotan di bata naman otong rodi saliling nililing na sa olo suda dua akataw mo jaladang marparbulatan aka ariarim alay jepek jala nagabur salpu do taon nami dohot ari-ari nami nunga salpu mo sada taon siyan ari-ari nami alay dak salpu iya ang asin ni roham di bahini hupuji hami ho marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami ala ni gudang ni asin ni roham napasahat kami tu bona ni taunon. Masa gudang do dinggan ni basam hu jalo kami manipat taon na salpui. Jalo hingot kami dui sadarion. Ope mauliate ma rohanami tu ho. Ala di pangulu jala di ramoti ho kami. Dilihok ko si panganon doho paruloson di kami. Jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami. Akop ni dilihok kodo hasonangan tuluat nami. Jala di palua hodo kami sian parmaraan. Jala di ramoti hodo kami di hagugotan. Toktong do dilihok ko barita na ulii manodangi kami asasanga kami paubahon rohanami. Akop ni dilihok kodo apul-apul tunamarsak tunamatean asa unang madili na sida. Molo hingot kami sude pabahenan nami di taon naung salpui na maila do kami nuaing maradupoko ala jujut magopo ari-ari nami dohot asin ni roham hubay kami ope bican di salpuhok ko nuaing taon naung salpui siyan kami salpuhom masude pabahenan nami nahurangi jala sesa sude dosa nami. Say hukupi ma pabahinan nami na hurangi. Marhiti-hiti asin ni roham. Di ibati hodo kami manipat na sa taon ni. Jala di ida hodo lan naso marparbuy na dinggan di tonga-tonga nami. Say unang jolotaba. Say pasobo mahami mangulu. Ang giat marparbuy na dinggan kami tu juluanon. Parhatopot kami dusudi asin ni roham. Jala di bagasan hasarepon doho uduk di roha hamin waing mangido tuho. Sa tuho mahami on sudi. Sa itugu-tugu jala ramoti mahami on sudi. Sa itugu-tugu jala ramoti sudi ngulu nami. Patuduhon maganup ari tu kami dalan si dalanan nami. Doho ulaon si ulaon nami. Say paso-paso mahami jupa marpungu di bagas mon. Di parsikolaan songoni doho di bagas nami bi. Say tu pahi sudi parjamita pangajari. Doho na paturehon na marsahit. Songoni doho na pinasahat tu nasida. Say ramoti ma na manggonggomi hami
Tata masaluhut na tarsosak, na pugos, na dangol, na somarama, na somarina, na nileaan ni halak, unang luas na sida honarupa. Alay patuduhom ma tunasida ni roham, na so masohoti. Asara maras ni roha hami sugot, di hasonanga di lambungmu, diinganan na hot, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banwagijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harejon, say South Malom ni roham di manatongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami song panisa nami di dosa ni doon na mardosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangako. Madalani tahun na baruan tahun 2020 di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Di sadakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana mida ho. Di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jara di pasorhon ma damena tu bagasan todim. Selamat tahun baru madita sa luna. Di julo mahita, masih horas na kamang kainang. Iso mahita parhalado ni hurata kamang inanami sitwa.